Канал Алимы Шамильского района представляет. Хириял диналъул вацал, гьанже цебеккунги бицун букӀана, нахъеги бокьун буго ракӀалде щвезабизе. ХӀалтӀабиги къанагӀалъун руго, сордоги кӀодолъун буго. Аллагьас цеве щвараб мехалъ, доб роолил заманалъ, хутӀарал заманаз бачунеб букӀараб гӀузру, свакан вукӀана, макьу гӀун букӀинчӀо абурал гӀузраби жакъа къоялъ рачизе, гьаб сезон, гьаб заманалъ рачизе нилъее гӀузраби гьечӀо. Гьаб умматалда жаниб кутакалда кӀудияб кӀвар кьун буго жамагӀат какде, кутакалда кӀудияб кӀвар кьун буго алъие. Нилъеца цо лъикӀ пикру гьабунани, кинавгӀаги исламалъул цевехъан, кинавгӀаги нилъеца жиндасан мисал босулев гӀалимчи, бокьарав цогиги гъодинав вагӀзачи, дагӀваталъул чи, нужеца лъикӀ пикру гьабе, гьел чагӀаз кутакалда кӀвар кьолеб батула жамагӀат какде. Щайгурелъул гьеб умматалъул шигӀар буго. Щайгурелъул как жамагӀаталда бай, жакъа нилъер росу букӀа, цоги бокьараб батӀияб росу букӀа, гъоб росдае къимат кьола, исламалъе къимат кьола гъоб бакӀалда жаниб, какда жамагӀаталда вукӀунев чиясухъ балагьун. Росу бихьараб мехалъ, росдае гъоб бусурбабазулищ росу бугеб шагьар, яги бусурбаби гурел чагӀазулищ росу бугеб, лъала гъоба бугеб мажгитги минаретазухъ балагьун. Мажгитазда жанив вугев чиясухъ балагьун кьола къиматги жамагӀаталъул иманалъе, жамагӀаталъ жаниб бугеб исламалъе. Цо мисал, гӀенекке лъикӀаб къайдаялъ, МухӀаммад бину Хафиф абулев, гьав имам АхӀмадил мазгьабалъул гӀалимчи ккола гьав. Гъосда قد نزل به الفالج, унти щун букӀана гъосие. Фалиж абураб унти кколаха, нилъеца жинда абулеб односторонний паралич, гьадинаб жоха, цояб рахъ ккураб черхалъул. Гьеб унти щун букӀана гъосие. Гьанже гъоб унтиги щун, гъос жинца абунила жив какде вачила абун гъодин унтун вугев чи. Цо вачанила гъов, кӀиабизе вачанила гъов, лъабабизе вачанила гъов, ункъабизе. Гъосда абулеб буго рукъалъул чагӀаз: «إن الله قد عذرك». Дуе Аллагьас гӀузру кьун бугелъул, гьедин вугеб хӀалалъ какде инзе кколищин абун. Ас абулеб буго: «أعلم أن الله قد عذرني». Дида лъала дие Аллагьас гӀузру кьун бугеблъи. Дида лъала Аллагьас гьеб бакӀалда дидасан жамагӀат тӀалаб гьабулареблъи. «لكني لا أطيق ولا أصبر». Кинниги дида кӀолеб гьечӀо. Цинги дир сабру гӀолеб гьечӀо, сунда аскӀо? Будунас «حي على الصلاة», какде рачӀа абун ахӀараб мехалъ, «حي على الفلاح», хвасарлъи босизе рачӀа, талихӀ босизе рачӀа абун будунас ахӀараб рагӀараб мехалъ, жинда кӀолеб гьечӀо рокъочӀезе. Хадуги абулеб гъос: «إذا سمعتم حي على الصلاة، حي على الفلاح، ولم تروني في الصف، فاطلبوني في المقبرة». Нужеда рагӀараб мехалъ, будунас какде ахӀулеб «حي على الصلاة», нужеда рагӀараб мехалъ будунас ахӀулеб «حي على الفلاح», гьеб какде гӀадамалги ракӀарун, гьеб какилъ мухъилъ дун вихьичӀеб мехалъ, нужеца дун тӀалаб гьабе хабалалъ. Гьеб буго дун хвараб къо. Гьединаб букӀана гъозул кӀвар, гьединаб букӀана гъозул гьиммат, жамагӀат какда аскӀо. Жакъа нилъеда жаниб, гьеб бусурбабазда жаниб, дин цӀунараб жоги гьеб буго цо рахъалъ. Цо дин цӀунулеб жо жамагӀат как буго. Бусурбабазда гьоркьоб гьуинлъи, вацлъи цӀунулеб жо жамагӀат как буго. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.